Gandhe ca rūpe ca niccato vipassati, asaṃhiraṃ abhinandati. Dhāraparikkhāra vippayutto rāgo, vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā upādānavippayuttā khandhā, itividha ñāṇassa seriopariyāyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa tathāgamupagamma ñāṇassa anāgadassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Upādānavippayutto dhammo, upādānasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ṭhānañca cakkhuvato upādānavippayutte khandhe ca rūpe ca asaṃhiraṃ abhinandati. Dhārava rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Upādānavippayutto dhammo, upādānasampayuttassa ca upādānavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuvato upādānavippayutte khandhe ca rūpe ca ārabbha diṭṭhigatāvippayuttā rūpasahagata khandhā ca rūpo ca uppajjanti. Upādānasampayutto ca upādānavippayutto ca dhammo, upādānasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā rūpasahagate khandhe ca rūpe ca ārabbha upādānasampayuttā khandhā uppajjanti. Diṭṭhigatāvippayuttā rūpasahagate khandhe ca rūpe ca ārabbha upādānavippayuttā khandhā ca rūpo ca uppajjanti. Diṭṭhigatāvippayuttā rūpasahagate khandhe ca rūpe ca ārabbha diṭṭhigatāvippayuttā rūpasahagata khandhā ca rūpo ca uppajjanti. Upādānasampayutto dhammo, upādānasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatissa ca sadhipati. Ārammaṇādhipati upādānasampayutte khandhe garuṃ katvā upādānasampayuttā khandhā uppajjanti. Ajjhattādhipati upādānasampayuttādhipati samutthakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati ajjhattādhipati ārammaṇādhipati upādānasampayutte khandhe garuṃ katvā diṭṭhigatāvippayutto rūpo uppajjati. Ajjhattādhipati upādānasampayuttādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā rūpasahagatādhipati rūpassa ca cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati ajjhattādhipati ārammaṇādhipati upādānasampayutte khandhe garuṃ katvā diṭṭhigatāvippayuttā rūpasahagatā khandhā ca rūpo ca uppajjanti. Ajjhattādhipati upādānasampayuttādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā rūpasahagatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ rūpassa ca cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Upādānavippayutto dhammo, upādānavippayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati ajjhattādhipati ārammaṇādhipati ṭhānasīlañca na uttaritvā jhānaṃ garuṃ katvā paccupakkati. Asaṃhiraṃ abhinandati. Taṃ garuṃ katvā diṭṭhigatāvippayutto rāgo uppajjati. Ariyamaggaṃ uttaritvā phalassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuvato upādānavippayutte khandhe ca rūpe ca garuṃ katvā asaṃhiraṃ abhinandati. Taṃ garuṃ katvā diṭṭhigatāvippayutto rāgo uppajjati. Ajjhattādhipati upādānavippayuttādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Upādānavippayutto dhammo, upādānasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati ṭhānañca na cakkhuvato upādānavippayutte khandhe ca rūpe ca garuṃ katvā asaṃhiraṃ abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Upādānavippayutto dhammo, upādānasampayuttassa ca upādānavippayuttassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati Saṅgho vuḍḍho upaṭṭhānavippayuttakantissa karuṃ lobhassa karuṃ katvā diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagata gaṇā ca lobho ca uppajjati. Upādānasampayutto ca upādānavippayutto ca dhammā upādānasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagate gaṇe ca lobhe ca karuṃ katvā upādānasampayuttā gaṇā uppajjanti. Diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagate gaṇe ca lobhe ca karuṃ katvā diṭṭhigaṇavippayutto lobho uppajjati. Diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagate gaṇe ca lobhe ca karuṃ katvā diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagata gaṇā ca lobho ca uppajjati. Upādānasampayutto dhammo upādānasampayuttassa dhammassa nānāpaccayena paccayo. Purimā purimā upādānasampayuttā gaṇā pacchimānaṃ pacchimānaṃ upādānasampayuttakānaṃ gaṇānaṃ nānāpaccayena paccayo. Purimā purimā diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagata gaṇā pacchimassa pacchimassa diṭṭhigaṇavippayuttassa lobhassa nānāpaccayena paccayo. Upādānasampayuttā gaṇā uṭṭhānassa nānāpaccayena paccayo. Purimā purimā diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagata gaṇā pacchimānaṃ pacchimānaṃ diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatānaṃ gaṇānaṃ lobhassa ca nānāpaccayena paccayo. Upādānavippayutto dhammo upādānavippayuttassa dhammassa nānāpaccayena paccayo. Purimo purimo diṭṭhigaṇavippayutto lobho pacchimassa pacchimassa diṭṭhigaṇavippayuttassa lobhassa nānāpaccayena paccayo. Purimā purimā upādānavippayuttā gaṇā pacchimānaṃ pacchimānaṃ upādānavippayuttānaṃ gaṇānaṃ nānāpaccayena paccayo. Diṭṭhigaṇavippayutto lobho uṭṭhānassa nānāpaccayena paccayo. Anulomaṃ karuṭṭhaphussa phalasamāpattiyā nānāpaccayena paccayo. Purimo purimo diṭṭhigaṇavippayutto lobho pacchimānaṃ pacchimānaṃ diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatānaṃ gaṇānaṃ nānāpaccayena paccayo. Āvajjanā upādānasampayuttakānaṃ gaṇānaṃ nānāpaccayena paccayo. Purimo purimo diṭṭhigaṇavippayutto lobho pacchimānaṃ pacchimānaṃ diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatānaṃ gaṇānaṃ lobhassa ca nānāpaccayena paccayo. Āvajjanā diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatānaṃ gaṇānaṃ lobhassa ca nānāpaccayena paccayo. Upādānasampayutto ca upādānavippayutto ca dhammā upādānasampayuttassa dhammassa nānāpaccayena paccayo. Purimā purimā diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatā gaṇā ca lobho ca pacchimānaṃ pacchimānaṃ diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatānaṃ gaṇānaṃ nānāpaccayena paccayo. Purimā purimā diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatā gaṇā ca lobho ca pacchimassa pacchimassa diṭṭhigaṇavippayuttassa lobhassa nānāpaccayena paccayo. Diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatā gaṇā ca lobho ca uṭṭhānassa nānāpaccayena paccayo. Purimā purimā diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatā gaṇā ca lobho ca pacchimānaṃ pacchimānaṃ diṭṭhigaṇavippayuttā lobhā sahagatānaṃ gaṇānaṃ lobhassa ca nānāpaccayena paccayo. Upādānasampayutto dhammo upādānasampayuttassa dhammassa sammadakkhānapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, nava. Aññamaññapaccayena paccayo cha, nissayapaccayena paccayo, nava. Upādānasampayutto dhammo upādānasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, nānātūpanissayo, bhaṅgatūpanissayo. Bhaṅgatūpanissayo, upādānasampayuttakkhandhā upādānasampayuttakānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Upādānasampayuttakhandhā upādānavippayuttakānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca upanissayapaccayena paccayo. Upādānasampayuttakhandhā diṭṭhigaṇavippayuttā Lobhādakkhaṇānaṃ khandhānaṃ lobhattassa upanissayavippaccayena paccayo. Upādānavippayutto dhammo upādānavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, nānārūpanissayo, bhaṅgarūpanissayo. Bhaṅgarūpanissayo. Tattha upanissayā tāṇha diṭṭhisamāpattiyā uppādeti mānaṃ sabbeti. Sīlaṃ paññā upādānavippayuttaṃ rāgaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ. Senāsanaṃ upanissayā tāṇha diṭṭhisaṅgaṃ vindati. Tattha senāsanaṃ satthāya paññāya upādānavippayuttassa rāgassa mānassa paṭṭhānāya kāyikassa sukhassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Upādānavippayutto dhammo upādānasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Tattha upanissayā mānaṃ sabbeti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Sīlaṃ paññā upādānavippayuttaṃ rāgaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ. Senāsanaṃ upanissayā adinnaṃ musā pisuṇaṃ stambhaṃ sandiṭṭhiṃ lobhaṃ ekakārikaṃ. Paṭhamaṃ nīvaraṇadhāraṃ kāmakkhandhe nikkāmakkhaṇaṃ karoti. Paribbāṇḍe nīvaraṇadhāraṃ kāmakkhandhaṃ nikkāmakkhaṇaṃ karoti. Tattha senāsanaṃ upādānasampayuttassa rāgassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Upādānavippayutto dhammo upādānasampayuttassa upādānavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, nānārūpanissayo, bhaṅgarūpanissayo. Bhaṅgarūpanissayo. Tattha upanissayā mānaṃ sabbeti. Sīlaṃ paññā upādānavippayuttaṃ rāgaṃ senāsanaṃ upanissayā adinnaṃ ādiyati. Kāmakkhaṇaṃ karoti, nikkāmakkhaṇaṃ karoti. Tattha senāsanaṃ diṭṭhigatāvippayuttaṃ lobhādakkhaṇānaṃ khandhānaṃ lobhattassa upanissayapaccayena paccayo. Upādānasampayutto ca upādānavippayutto ca dhammā upādānasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhādakkhaṇā khandhā ca lobho ca upādānasampayuttakānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhādakkhaṇā khandhā ca lobho ca upādānavippayuttakānaṃ khandhānaṃ lobhassa upanissayapaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhādakkhaṇā khandhā ca lobho ca diṭṭhigatāvippayuttā lobhādakkhaṇānaṃ khandhānaṃ lobhattassa upanissayapaccayena paccayo.